BJP no lusing ba NDA lengang ta RPA thawali na sogala baso Manipur gi wanadi party asi lamdam asidagi hawdoki regional party amagom chapsana thapu chawgani haina maheshwar thawnawzum na phongdokrai ofam sing asi RPA thawale Manipur state unit ki state secretary oina nauna khalaba political activist Sapam Kanglepa yauna nauna khalaba thobuba sing asi party asi national secretary maheshwar thawnawzum na taram opagi thoramga mari laina na phongdoki bani kaisam pataleba party asi gi office ta pangthoki ba thoramata maheshwar na makata na hai miyam gi thabak Tawabudi political party masel gi marakta hunabana politics ki aseng masa oibugum na longnarpa asina politics ki wahantok asi lana chalale lamdam asida chanariba politics ki masak asi hongdoktuna hunabaki saruk hunagadabagi saruk thabak oina pangthokpa haiba asina party asi gi lengrba phirepni BJP na lusingduna NDA lengakta RPA thawali na sogolabasu Manipur gi oina di party asi lamdam asida gi hawdoki regional party amagumna chapchana thabak tawgani haike magna makataratuna khunai asi gi yelho miyam gi yaifana ba kari karamba khongthang lakhotkani haiba asi lamdam asi gi mihut singna center da khangan gadabani center gi yakayengduna leibana miyam gi apamba phangan bangamloi yelho mi singna phangdana leiriba phongpham thokpa hak sing asi phanganaba center da matau karamna takani haiba ke asi kupna naina bachange Manipur gi politics ke mayogi anauba mayol ama chongna ba RPA thawali na hotnari ba asida miyam na sum mapung fana sogapiyo haike nama hunbagi changduna nungairaga media da su nungaibagi mawongda ama nama hunraga ke praja section kharadi nungaijaba kangu su dum yawi aduna akoina mainly pami badi kari no haiba matamda akoigi watlawriba rights mayam ama leiriba se akoi mapung phana RPI gi site kaidauraga akoina kamain tawraga koi Manipur state committee di site gi koi regional party ama oina chatharaga kamaina Delhi da yohon sige kamaina koi gi leiriba power party ba government da so koi ne kamaina approach taw sige proper channel da kamaina chalaga thabak se implement tawna hona sige thabak tawgadaba haitare